Ko Poutiri Timutimi Pihama toku ingoa, ko Papaorotu taku marae, ko Ngāti Maunga taku hapū. Kia ora, ko Hana Rāwhiti tōku ingoa. Ko Paimarere Maipi tōku ingoa. He uri māua nō Waikato Tainui. We are from Waahi Pā in Te Ohaaki Marae. Kiara taku ingoa. Ko Maruhia taku ingoa. Ko Kanani tōku ingoa. O Te Kauri Pā. I enjoy playing volleyball and touch at the Waikato Tainui Games. E rata ana au ki te tākaro i te neti paoro ki ngā whakataetae a Waikato Tainui. See you at the Waikato Tainui Games 2014. Ka kitea koutou i te Waikato Tainui Games!